Nuit première. Pandémonium. Pour un peintre moderne, à cette heure de lune, ce serait, sur mon âme, une bonne fortune de pouvoir contempler avec recueillement la scène radieuse au sombre encadrement que le jeune atelier de géant, statuaire, cache dans son magique et profond sanctuaire. Au centre de la salle, autour d'une urne en fer, s'émule en largeur des coupes de l'enfer, dans laquelle un beau punch, prismatique flamme, semble un lac sulfureux qui fait couler ses lames. 20 jeunes hommes, tous artistes dans le cœur, la pipe ou le cigare aux lèvres, l'œil moqueur, le temporal orné du bonnet de Phrygie, en barbe jeune France, en costume d'orgie, sont pachalesquement jetés sur un amas de coussins dont maint siècle a troué le damas. Mais le sombre atelier n'apporte tout éclairage que la gerbe du punch, spiritueux mirage. Quel pur ossianisme en ce couronnement de tête à front mort, dont le balancement nage au sein des flocons de vapeur musulmane, qui des vins qu'allumait, comme un déluge, émane. Quelle étrange féerie en la profusion des diverses couleurs que l'ondulation des flammes fait jouer parmi ses chevelures, sur ses traits musculeux, ses mâles encolures. À travers les anneaux du groupe des viveurs glissent quelques rayons vagues, douteux, rêveurs, qui s'en vont détacher des ombres fantastiques, le spectre vacillant des objets artistiques, pêle-mêle enseille à la paroi des murs. Le plafond laisse voir, dans ses angles obscurs, de poudreux mannequins, de jaunâtres squelettes, de gothiques cimiers, sur 2 rangs de tablettes, serpente un clairsemé de bosses, de ripoux, de papels espagnols, de médailles, de peaux. Au bas d'un échafaud de bizarres structures, surgit pompeusement une œuvre de sculpture. C'est un sujet biblique et tout oriental. L'esprit de la lumière, ange monumental, pose d'un pied vainqueur, dans les limbes funèbres, l'esprit fallacieux qui préside aux ténèbres. Si le tissu moiré du nuage odorant que la fumée élève était plus transparent, vous pourriez avec moi de ces pâles figures explorer à loisir les généreux augures. Le développement capace de ses fronts, les rudes cavités de ses yeux de démon, ses lèvres l'orgueil frémit, ses épidermes qu'un sang de lion revêt de tons riches et fermes, tout chez eux puissamment concourt à proclamer qu'ils portent dans leur sein des cœurs prompts à s'armer de haine virulente et de pitié morose, contre la bourgeoisie, le code et la prose. Des cœurs ne dépensant leur exaltation que pour 2 vérités, l'art et la passion. Quand on vit que du punch s'éteignait le phosphore, main de coupe d'argent, main vert, main amphore, ainsi qu'une flottille au sein du bol profond, par un faisceau de bras furent coulés à fond. De rivaux des Templiers du siècle des croisades, nos convives joyeux burent force rasade. Chaque cerveau s'emplit de tumulte, et les voix prirent superbement la parole à la fois. Alors un tourbillon d'incohérentes phrases, de chaleureux de vie, de tutesque emphase, se déroula, hurla, bondit au gré du rhum, comme une rauque émeute à travers un forum. Vrai Dieu,
Quels sont ces dialogues? L'analyse. Devant tout ce chaos moral se scandalise. Comment vous révéler ce vaste encombrement de pensées ennemies, ce chaud bouillonnement de fange et d'or? Comment douer d'une formule ces conversations d'enfer où s'accumulent plus de charivari, de tempêtes et d'arroi que dans la conscience et les songes d'un roi? Tenez, pour vous traduire en langue symbolique la monstruosité de ce métaphysique désordre, je vais vous susciter le tableau d'un choc matériel, d'un physique fléau. Représentez-vous donc une ville espagnole, qu'un tremblement de terre épouvante et désole. Les balcons, les boudoirs des palais disloqués s'en vont avec fracas tombés entrechoqués, avec tous leurs parfums, toutes leurs armoiries, dans les hideux égouts, les infectes voiries, des monuments chrétiens, les dômes sueurs dorés, leurs flèches de granit, leurs vitraux diaprés, s'en vont rouler parmi les immondes masures du noir quartier des Juifs. Sale tripot d'usure. Une procession de chastes capucins fait sortir pour combattre avec des hymnes saints la rage du fléau. Le fléau sarcastique où l'enlève et la pousse en un lieu peu mystique où les filles de joie et d'ignobles truands festinent, débauchent et d'ivresse béant. D'abomination, d'horreur tout s'enveloppe. En un mot, on dirait un kaléidoscope, immense, monstrueux, que l'exterminateur fait tourner dans sa main de mystificateur. Eh bien, dans leur discours, cette même anarchie, les plus divins élans de morale énergie, les extases de gloire et d'immortalité, les vœux pour la patrie et pour la liberté, se noyaient, s'abîmaient dans le rire et le spasme d'un scepticisme nu, tous les prés de sarcasme. De beaux rêves d'amour qui enviaient Platon trempaient leurs ailes d'ange au sordier de limon, d'un cynisme plus laid, plus vil enséhué qu'un hôpital de fous et de prostituées. Coq à l'âne, rébus, sornettes, calembours, comme une mascarade échappée au faubourg, se ruait à travers les plus graves colloques et vous les flageolait de plates équivoques. Enfin, c'était du siècle un fidèle reflet, un pandémonium bien riche et bien complet. Pas n'est besoin, je crois, de dire que l'idée de la femme planait, reine dévergondée, sur les mille fureurs de cet embrasement. Quel était, en un mot, son premier élément. Et tout cela n'avait rien d'insolite. La femme, de tout ce qui se meut de sublime et d'infâme, dans les obscurités sans fond du cœur humain, n'est-elle pas toujours corollaire germain, satellite flagrant, jaloux? N'est-ce pas elle qui, des yeux du dragon subissant l'étincelle, osa dévirginer dans un transport fatal l'arbre de la science et du bien et du mal? Le creuset corrupteur où nos vies s'empirent, c'est la femme. L'étoile où nos vertus aspirent, c'est elle également. De la création, la femme est à la fois l'opale et le haillon. L'un des vents, redressant sa tête qui fermente, pour lutter de vacarme avec cette tourmente, d'une voix qui vibrait comme un grave kinnor, s'est mit à réciter des strophes de Victor. Bientôt on l'écouta. C'était une série de fragments détachés sur la chevalerie. Les sorcières dansaient en rond, les damoiselles couraient à bris d'abattus au noble carrousel. Les couvrants, le manoir, les forts, les
cathédrale, déployèrent à l'envi leur pompe sculpturale. La muse sur la scène amenait tour à tour des manteaux, des poignards, du sang et de l'amour. Mais tous, enamourés de cette poésie qui pleuvait sur leur sens en larmes d'ambroisie, se livraient de plein cœur à l'oscillation d'une vertigineuse hallucination. Il y avait dans l'air comme une odeur magique de Moyen-Âge, arôme ardent et névralgique qui se collait à l'âme, imprégnait le cerveau et faisait serpenter des frissons sur la peau. Les reliques d'armure aux murailles pendues stridaient d'une façon bizarre. Les statues tressaillaient sourdement sur leur socle de bois, prises qu'elles étaient de glorieux émois, et se sentant frôlées par les ailes sonores des strophes de métal, lyriques météores, comme sous les genêts d'un beau mail espagnol. Parmi les promeneurs répandus sur le sol, les jeunes cavaliers tressaillaient quand la soie des manches de leurs dames en passant les coups d'oie. Ah, les anciens jours, dit Reblot, les anciens jours. Ah, comme je leur suis vendu, comme toujours, leur puissante beauté m'ensorcelle et m'enivre. Camarades, c'était là qu'il faisait bon vivre, lorsqu'on avait des flots de lave dans le sang, du vampirisme à l'œil, des volontés au flanc. Dans les robustes mœurs de l'ère féodale, véritable forêt vierge, dans ce dédale de superstition, d'originalité, tout homme à cœur de bronze, à rêves exaltés, n'avait pas un seul jour à craindre l'atonie d'une vie encastrée avec monotonie. Les drames s'en venaient d'eux-mêmes le chercher. Maintes grandes aventures accouraient s'ébaucher sous sa fougue d'artiste. Avoir des aventures. Bon, c'est le paradis pour les fortes natures. Le fraternel cénacle ému jusqu'au fond de ses eaux écoutait dans un calme profond. Les poitrines, d'extase et d'orgueil oppressé, n'exhalaient aucun souffle. Et toutes les pensées montaient faire cortège à l'élan de Reblot, comme des bandouliers qui suivent un falot. Après quelques silences, un visage mauresque leva tragiquement sa pâleur pittoresque, et, faisant osciller son regard de maudit sur le conventicule, avec douleur il dit « Certes, il faut avouer que notre fanatisme de camaraderie est un anachronisme, bien stérile et bien nul. Ce n'est plus qu'au désert qu'on peut en liberté rugir. À quoi nous sert, dans une époque aussi banale que la nôtre, d'être prêt à jouer nos têtes l'un pour l'autre? Si, me jugeant très digne au fond de ma fierté, de marcher en dehors de la société, je plonge sans combat ma dague vengeresse au cou de l'insulteur de madame et maîtresse. Les sots, les vertueux, les niais m'appelleront chacal. Tout d'une voix ils me dénonceront les honneurs de la grève. Et si les camarades veulent pour mon salut faire les algarades, bourgeois, sergents des villes et valets de bourreaux, avec moi les cloueront au banc du tombereau. Malice de l'enfer. À nous la guillotine. À nous qu'aux œuvres d'art notre sang prédestine. À nous qui n'adorons rien que la Trinité, de l'amour, de la gloire et de la liberté. Ciel et terre. Est-ce que les âmes de poètes n'auront pas quelques jours leur revanche complète? Longtemps, de genoux, le populaire effroi a dit « Laissons passer la justice du roi ». Ensuite on a crié, on crie encore,
place. La justice du peuple et de la raison passe. Est-ce qu'il prie enfin d'un plus sublime amour? L'homme régénéré ne criera pas un jour devant l'art Dieu que tout pouvoir s'anéantisse. Le poète s'en vient. Place pour sa justice. J'acclame volontiers à ton deuil solennel, dit au père orateur l'architecte Noël. Mais tout n'est pas servage en la sphère artistique. Si nous ne possédons nulle force physique pour chasser de sa tour et mettre en désarroi le géant spadassin qu'on appelle la loi, les arsenaux de l'âme et de l'intelligence peuvent splendidement servir notre vengeance. Attaquons sans scrupule, en son règne moral, la lâche iniquité de l'ordre social. Lançons le paradoxe. Affirmons, dans 20 tomes, que les mœurs, les devoirs ne sont que des fantômes. Battons le mariage en brèche. Osons prouver que ce trafic impur ne tend qu'à dépraver l'intellect et les sens, qu'il glace et pétrifie tout ce qui illustre, adorne, accidente la vie. Je sais bien que déjà plusieurs cerveaux d'airain s'emmantelant aussi d'un mépris souverain pour les vils préjugés de la foule insensée se sont faits avant nous brigands de la pensée. Mais parmi la forêt de vénéneux roseaux que l'étang social couronne de ses eaux, c'est à peine s'ils ont détruit une couleuvre. Il serait glorieux de parachever l'œuvre et de faire surgir, du fond de ce marais, une île de parfums et de platanes frais. Silence. Écoutez tous, frères, se mit à dire Don José, l'œil en flamme et l'organe en délire. Écoutez, je m'en vais vous prouver largement que nous pouvons scinder, même physiquement, de la société l'armure colossale et de nos espadons rendre sa chair vassale. Il n'est pas au néant descendu tout entier le divin Moyen-Âge. Un fils, un héritier, lui survit à jamais pour consoler les Gaules. En 20 000 rhéteurs ont lancé des deux pôles leur malédiction sur ce fils immortel. Il les nargue, il les joue. Or, ce Dieu, c'est le duel. Voici ce que mon âme à vos âmes propose. Lorsqu'un de nous, armé pour une juste cause, du fleuret d'un chiffreur habile à ferrailler, aurait subi l'atteinte en combat singulier, nous jetterons, brûlés d'une ire sainte et grande, dans l'urne du destin tous les noms de la bande. Et celui dont le nom le premier sortira, relevant le fleuret du vaincu, s'en ira combattre l'insolent gladiateur. S'il tombe, nous élirons encore un bravo sur sa tombe. Si l'homme urbain s'obstine à poser en vainqueur, nous lui dépêcherons un troisième vengeur. Et toujours ainsi, jusqu'à l'heure expiatoire, où le dé pour nos rangs marquera la victoire. Pendant que Don José parlait, un râlement, sympathique et flatteur, circulait sourdement dans l'assemblée. Et quand ces paroles cessèrent, les acclamations partirent, s'élancèrent, avec plus de fracas, de fougue, de fureur qu'un tas d'hommes guerriers sous le grand empereur. Ce fut un long chaos de jurons, de boutades, de hurrahs, de tollés de rodomontades. Dans les bris jaillissants clairs, discordants et durs, comme une mitraillette allait cribler les murs. Et jusqu'au matin, les damnés jeunes France nagèrent dans un flux d'indicible démence, échangeant leurs poignards, promettant de percer l'abdomen des chiffreurs, jurant de dépenser leur âme guerroyer contre le siècle aride. Tous, les crins vagabonds, œils sauvages et torrides,
pareil à des chevaux sans mort ni cavalier, tous hurlant et dansant dans le fauve atelier, ainsi que des pensées d'audace et d'ironie, dans le crâne orageux d'un homme de génie. Nuit seconde, névralgie. Il y a parfois, dans notre destinée, de ces lignes noires que les magiciens eux-mêmes trouvent indéchiffrables. Jusque mon chevet me poursuit mon idée fixe. Toutes les nuits j'en ai l'âme obsédée. Pour noyer au sommeil ce démon flétrissant, des sucs de l'opium le charme est impuissant. Au seuil de mon oreille, une voix sourde et basse, comme l'essoufflement d'un homme qui trépasse, murmure « Pauvre fou, sois d'errant désormais. Elle ne t'aimera jamais, jamais, jamais. » Alors, tout frissonnant, je saute de ma couche. Autour de moi je plonge un long regard farouche. Et je vais saccadant mes pas. Et dans mon sein, le terrible jamais vibre comme un tocsin. Et puis, devant de feu la laine corrosive, un corbeil torturer mon âme convulsive. Et je me persuade à mon fébrile émoi que, dans l'alcôve, on parle, on rit tout bas de moi. Ce vertige à la fin tombe, et je sens mon être s'anéantir. J'ai froid, et devant ma fenêtre, je vais m'asseoir. Le plomb d'un stupide repos émantèle mes sens. À travers les carreaux, d'un œil horriblement tranquille, je contemple la lune qui, jugée au fait du Saint-Temple, semble, sous le bandeau de sa rose clarté, le spectre d'une nonne au voile ensanglanté. Si, comme une fée amante de la brise, la mort, sur un nuage avec mollesse assise, descendant jusqu'à moi du haut de l'horizon, venait pour piédestal élire ce balcon. Mon œil s'arrêterait ardent sur son œil vide. Je l'emprisonnerais dans une étreinte avide, et, le sang tout en feu, j'oserais apposer sur sa bouche de glace un délicat baiser. Nuit troisième, rodomontade. Au pays des sylphides, je crois, hélas, m'élancer avec toi, et, sous le vent de tes ailes rapides, d'un monde impur je dédaigne la loi. Il était appuyé contre l'arche massive de ce vieux pont romain, dont la base lascive s'use aux attouchements des flots. L'astre des nuits illustrait son visage dantesque, et le nord dérangeait son manteau gigantesque, avec de sauvages sanglots. À voir son crâne ardu, sa fauve chevelure, son cou léonin, la musculeuse allure, ses yeux caves, durs, éloquents, ses traits illuminés d'orgueil et d'ironie,
On lui prit volontiers pour l'heureux du génie, des tempêtes et des volcans. Il disait, « Ah, pourquoi le culte de ma mère est-il que jonglerie, imposture, chimère? Pourquoi n'a-t-il jamais été ce Jésus, clé de voûte et fanal de notre âge? Pourquoi son évangile est-il à chaque page, contenteur de la vérité? Si, dans le firmament, des signes, des symboles, amenaient ma superbe à croire aux paraboles du charpentier de Nazareth, c'est pour me révéler à moi, débile atome, que le grand Jéhovah n'est pas un vain fantôme, un archange ici se montrait. Ne croyez pas qu'alors, pénitent débonnaire, dans une église, au pied d'un prêtre octogénaire, j'advolerais tout éperdu, ni qu'en un beau transport, affublé d'un cilice, j'irais de Saint-Bruno renforcer la milice, dos en arcade et chef tondu. Non, non, je creuserais les sciences occultes, je m'en irais la nuit par des sites incultes, et là, me raillant du Seigneur, je tourbillonnerais dans la magie infâme, j'évoquerais le diable, et je vendrais mon âme pour quelques 1000 ans de bonheur. Par arsenal, j'aurais l'élémentaire empire, le gobelin, le djinn, le dragon, le vampire. Viendraient tous me saluer roi. Je prendrais à l'enfer ses plus riches phosphores, et, métamorphosant mes yeux en météores, partout où je darderais l'effroi. J'enlèverais alors la belle châtelaine que, dans un château fort, centre de son domaine, retient l'ire d'un vil jaloux. Depuis l'heure damnée où, dans la salle basse, plutôt que de coutume arrivant de la chasse, il me surprit à ses genoux. Ô mer de l'Orient, dans une île embaumée, mes sylphes porteraient ma pâle bien-aimée, et lui bâtiraient un séjour, bien plus miraculeux, bien autrement splendide que celui qu'habitait, dans la molle Atlantide, le roi de féerie et sa cour. Amour, enthousiasme, étude, poésie, c'est là qu'en votre extase, océan d'ambroisie, se noieraient nos âmes de feu. C'est là que je saurais, fort d'un génie étrange, dans la création d'un bonheur sans mélange, être plus artiste que Dieu. Nuit 4e. Nécropolis. Voici ce qu'un jeune squelette me dit les bras croisés, debout, dans son linceul. Bien avant l'aube violette, dans le grand cimetière où je passais tout seul. Fils de la solitude, écoute. Si le malheur, sbire cruel, sans cesse apparaît dans ta route pour t'offrir un lâche duel, si la maladive pensée ne voit dans l'avenir lancé qu'un horizon tendu de noir, si, consumé d'un amour sombre, ton sang réclame en vain, dans l'ombre, le filtre endormeur de l'espoir, si ton mal secret farouche de tes frères n'est pas compris, si tu n'aperçois sur leur bouche que le sourire du mépris, et si, pour assoupir ton âme, pour lui verser un doux dictame, le destin, geôlier rigoureux, ne t'a pas, dans ton insomnie, jeté la lyre du génie, hoché à des grands cœurs malheureux. Va, que la mort soit ton refuge. À l'exemple du Rédempteur, ose à la fois être le juge,
la victime et l'exécuteur. Qu'importe si des fanatiques interdisent les saints portiques à ton cadavre abandonné. Qu'importe si, de mille outrages, par l'éloquence des faux sages, ton nom vulgaire est couronné. Sous la tombe muette, oh, comme on dort tranquille. Sans changer de posture, on peut, dans cet asile, des replis du linceul débarrassant sa main, l'unir aux doigts poudreux du squelette voisin. Il est doux de sentir des racines vivaces, coudre à ses ossements leurs nœuds et leurs rosaces, entendre les hurrahs du vent qui courberont les arbustes plantés au-dessus de son front. C'est un ravissement quand la rosée a mis, diamantant le sein de la côte endormie, à travers le velours d'un gazon jeune et doux, bien humide et bien froide arrive jusqu'à vous. Là, silence complet, farniente sans borne, plus de rage d'amour, le cœur stagnant et morne, ne se sent plus broyé sous la dent du remords. Certes, l'on est heureux dans les villas des morts. Nuit 5e. Épisode. Le pied de la nuit brune au front des tours se pose. L'émir dans son harem, sur le divan repose. Dans des vases d'or pur, placés des souriants, il regarde brûler les parfums d'Orient. Un vieil eunuque noir, dans sa coupe qui fume, d'un savoureux moka lui verse l'amertume. On nourrit le foyer de cèdre et de sandales, et, sur le dos d'un sphinx, marbre monumental, un nain jaune accroupi nonchalamment fredonne, je ne sais quel refrain barbare et monotone. Une grecque apparaît. De riches voiles blancs tombent sur son épaule à plis étincelants. Elle vient partager la couche du vieux mort et s'offrir languissante au baiser dont l'honore l'amour seigneurial d'un maître et d'un époux. Comme ses yeux de jabrille sombres et doux, sous l'arc oriental de leurs sourcils d'ébène, que son pas d'odalisque et sa taille de reine, confondant la mollesse avec la majesté, d'un contraste divin revêtent sa beauté. Les yeux mas de l'émir, la rigueur incisive, suit de ses mouvements l'anxiété pensive. Elle tressaille au bruit du féroce Aquilon, qui hurle en flagellant les halliers du vallon. Elle contemple au loin le ciel terne et grisâtre, puis regarde le sol, que d'un velours d'albâtre, les neiges de novembre ont partout décoré. Elle tressaille encore, et, sur le lit moiré, avec une âme éteinte et des sens tout de glace, auprès de son Seigneur, elle va prendre place. Un jeune homme inconnu veille sur le rocher.
Du côté du manoir, voyez-le se pencher. Drapant la grise ampleur de son froc militaire, il semble dans l'espace un vautour solitaire. Insoucieux du froid dont l'a prêté le mort, il regarde les tours comme regarde un mort. Il voit, l'une après l'une, au centre des croisées, mourir avec lenteur les lampes épuisées. Une seule, à travers un rideau violet, sur la terrasse encore fait jaillir son reflet. C'est là que dort l'émir près de sa jeune épouse. La hideuse pensée. En sa tête jalouse, elle maudit la recueille. Il est ingénieux, à bien en remuer le sarcasme odieux. Peut-être, en ce moment, l'émir de sa bouche tarit sous le baiser du mécréant farouche. Il ose tourmenter, du bronze de sa main, les flots de ses cheveux, le golfe de son sein. Sa volupté stupide insolemment ravage cet Éden que l'amour livre à son œil sauvage. L'impie, il la profane. Oh, que large et puissant, dans le cœur d'elle maudit le désespoir descend. Sa poitrine orageuse en grondant se soulève. Il mord en forcené le pommeau de son glaive, et sa voix qu'assombrit une fauve douleur laisse éclater un chant d'amour et de malheur. Parmi ces neiges entassées, pendant que je veille au désert, que mille images insensées autour de moi volent pressées, comme des visions d'enfer. Que fais-tu là, ma Stella, toi qui seul en ce monde donne une vie ardente à mon âme profonde? Tu m'aimes, et cependant à la couche de l'émir, ce honteux vieillard te voit chaque soirée livrer tous les parfums de la beauté sacrée, fleurs qu'amour seul devrait cueillir. À se penser quand je m'arrête, mon corps se raidit frémissant, et dans mes yeux et dans ma tête bourdonne une sourde tempête de feu, de larmes et de sang. De l'esclave, le soir, la chaîne est plus légère. Le prisonnier qui dort sous la tente étrangère se retrouve en un songe au foyer des aïeux. La nuit verse le calme à toute créature. À moi seul à la porte insomnie et torture. Seul je suis maudit sous les cieux. Écoute, lorsqu'au cimetière, ce cœur, étoile de désir, devenu dormeuse poussière, oubliera, sous la froide pierre, ce que c'est qu'aimer et souffrir. Stella, je te l'ordonne au nom des saints vertiges, des fascinations, des charmes, des prestiges, que nos cœurs l'un sur l'autre réexercent ici-bas. Le soir, en subissant l'étreinte du vieux mort, oh, rêve que c'est moi dont l'amour te dévore, rêve que je meurs dans tes bras. Tandis qu'il rôde en spectre autour du palais sombre, voilà que l'on entr'ouvre une porte dans l'ombre. On dirait sous un pas que la neige a crié. C'est elle. Pleurs, souffrance, tout est oublié. Dans les convulsions du bonheur qui l'oppresse, contre son cœur longtemps sans parole il la presse. Puis, en mots musculeux, fébriles, pénétrants, il verse son amour. Les languirs dévorants s'emparent de Stella. Tous ses nerfs se calcinent, ses esprits nuageux s'ébranlent, se fascinent. Les contours de son sein, le fougueux ondoiement, jettent un appel de flamme au baiser de l'amant. Tandis que lui la porte en sa grotte prochaine,
où flambent les débris du cadavre d'un chêne. Et déjà, cependant, le soupçonneux émir, en sursaut réveillé, s'étonne de sentir son lit désert et froid. D'un élan de panthère, il saute à la colonne où dort son cimeterre. Sa pelisse, sur lui jetée en un clin d'œil, d'un amas de joyaux fait resplendir l'orgueil. Il brise 2 tam-tams pour évoquer ses gardes, et tous, en balançant torche et hallebarde, accourus avec bruit sur le vaste escalier, déroulent de leur rang le cadre irrégulier. Comme un sombre ouragan, le féroce cortège déborde dans le val qu'éclaire au loin la neige. Amants, sur la caverne entendez-vous leurs pas? Ah, doublez vos baisers, car voici le trépas. C'est en vain qu'elle maudit fait tournoyer son sabre, que, lion jeune et superbe, il se roule, il se cabre. On éteint sous des fers son volcanique effort. Grâce à ces Albanais, l'émir est le plus fort. Quelle est, dans le brouillard, cette gondole noire qu'on voit se détacher du pâle promontoire? Abdallah, le vieux chef des sbires du sérail, comme un sphinx de granit surplombe au gouvernail. Précipitant le jet de leur rame qui sonne, où souffle froid du nord, les mariniers frissonnent. Et les gouttes de pluie, en 1000 diamants, se gèlent sur leurs barbes et sur leurs vêtements. Ils sont déjà bien loin des dunes de la grève. Abdallah fait un signe. Un des rameurs se lève. Et ses bras, dans les flots violâtres et sourds, poussent péniblement 2 sacs de cuir bien lourds. Après quoi, vers le port s'en revient la tartane et le septentrion solerie de la mer plane. Nuit 6e. Succube. Je rêvais, l'autre nuit, qu'aux splendeurs des orages, sur le parquet mouvant d'un salon des nuages, de terreur et d'amour puissamment tourmentés, avec une lascive et svelte bohémienne, dans une valse aérienne, ivre et fou, j'étais emporté. Comme mon bras cerclait sa taille fantastique, d'un sein que le velours comprimait élastique. Comme j'aspirais les irritants parfums, et que j'étais heureux lorsque, brusque et sauvage, le vent roulait sur mon visage les gerbes de ses cheveux bruns. Certes, il y avait bonheur et poésie dans le spasme infernal, la chaude frénésie, les mois luxurieux, le corps dans l'anguille, qui mordaient, harcelaient nos âmes remuées, en tournoyant ainsi sur les molles nuées. Sous nos pieds, nous sentions fuir. Oh, pitié, je me meurs. Pitié, ma blanche fée, disais-je d'une voix électrique, étouffée. Regarde, tout mon corps palpite incandescent. Viens, viens, montons plus haut. Montons dans une étoile, et là, que ta beauté s'abandonne sans voile à ma fougue d'adolescent. Un fou rire l'a pris, rire des harmoniques, digne de s'éployer au banquet satanique. J'eus le frisson, mes dents jetèrent des strideurs. Puis soudain, plus de fées à lubrique toilette,
Plus rien dans mes bras qu'un squelette, m'étalant toutes ces hideurs. Oh, comment ton amour se complète à valseuse, murmurait sa voix rauque, et sa poitrine osseuse pantelait de désir, râlait de volupté. Et puis toujours, de nuage en nuage, avec elle au fort de l'orage, je bondissais épouvanté. Pour me débarrasser de sa luxure avide, je luttais vainement dans la brume livide. De ses bras anguleux, l'enlacement profond s'incrustait dans mes chairs ruisselantes de fièvre, et les baisers aigus de sa bouche sans lèvres m'incisaient la joue et le front. Comme pour un adieu, dans ma sombre détresse, je criai tout à coup le nom de ma maîtresse. Quel trésor que ce nom! Quel divin talisman! Le spectre me lâcha pour s'enfuir d'orbe en orbe, et, joyeux du réveil, je touchai mon théorbe de nécromant. Nuit 7e, dandysme. C'est l'heure symphonique où, parmi les ramures, roule du rossignol les tendres fioritures. L'heure voluptueuse où le cœur des amants, au seuil du rendez-vous, double ses battements. Des murmures du soir, les merveilles suaves, d'un molle enivrement charge les sens esclaves. L'atmosphère est sans brume, et, dans ses profondeurs, les joyaux de la nuit et les magiques ardeurs tremblent. D'un bleu foncé long d'immobile éteinte, les massifs du bocage ont rembruni leur teinte, et du jour qui se meurt, leur reflet langoureux semble au front des rochers un turban vaporeux. Assis dans les rameaux d'un chêne opaque et moite, au bord d'un vivier pur dont la nappe miroite, je savoure à loisir les sourdes voluptés que la nature envoie à mes nerfs enchantés. Les émanations des feuilles et des tiges m'enveloppent le corps d'un réseau de vertiges. Mon œil ensorcelé se baigne avec amour dans la moire lunaire aux floconneux contours. Mon cœur se gonfle, s'ouvre et darde à son cratère. Mille pensées confus, phosphorescents mystères. Comme un ponche allumé dresse au haut de son bol, que ses flammes d'azur l'éparpillement folle. Mais voici qu'à travers la pompe du silence, comme pour mieux bercer ma vague somnolence, de la tour qui surplombe au mur du parc voisin, jaillit l'arpègement d'un mâle clavecin. Grâce aux brises du soir qui, dans leur fantaisie, ont du boudoir obscur ouvert la jalousie. Les notes, les accords, mélodieux follets, à mon oreille émue arrivent bien complets. Et d'abord, c'est le miracle des oratorios divins que, dans leur chaste cénacle, font ouïr les séraphins. Puis, c'est la preste cadence d'un double aviron qui danse sur un lac sonore et frais. C'est la rumeur monotone d'une rafale d'automne découronnant les forêts. C'est le déchirement d'un rideau de nuages où la livide main du gnome des orages dessine avec la foudre un delta sulfureux. C'est le roulement sourd des lointaines cascades qui s'en vont envahir, après 1000 saccades, et
précipice ténébreux. C'est le choc de deux armées, aux prises dans les vallons, qui, les chairs bien entamées, pourpre de sang les sillons. Entendez-vous les cymbales, le rire strident des balles, le rude bond du coursier, le but qui fouille la terre, et les coups de cimetière parmi les bustes d'acier. C'est le sanglot d'amour, le doux râle qui tombe, de l'arbre où, pour aimer, se blottit la colombe. C'est la voix de cristal des champêtres clochers. C'est l'incantation vague, joyeuse et douce, des nains du pays vert dégarnissant de mousse les interstices des rochers. Que ce luxe d'accords, fugace mosaïque, improvisation pleine d'entraînement, me subjugue, m'étreint, s'allie heureusement au luxe de pensée de mon âme hébraïque. Mon être intérieur me semble en ce moment une île orientale au palais magnifique, où deux grands magiciens, athlètes pacifiques, font, sous l'œil d'une fée, assaut d'enchantement. Harmonie, ange d'or, comme toujours tes nimbes savent de mon cerveau rasséréner les limbes. Harmonie, harmonie, oh, quel amour puissant pour tes miracles s'infermentent dans mon sang. Si jamais la rigueur de mon sort me décide à chercher un refuge au bras du suicide, mon exaltation d'artiste choisira pour le lieu de ma mort l'italique opéra. Je m'enfermerai seul dans une loge à grille, quand les violons, les hautbois et les stries, au grand contentement de mains dilettantes, accompagneront l'air du basso cantante. L'œil levé hardiment vers les sonores voûtes, d'un sublime opium j'avalerai sans goutte. Puis je m'endormirai sous les enivrements, sous les 1000 baisers, les 1000 attouchements, dont la musique, alme voluptueuse et chaste, sur ma belle agonie épanchera le faste. Nuit 8e. Eros. Prenez et lisez. Ceci est l'histoire de bien des femmes vertueuses. Prologue. Comme, au bord de ce lit, par-delà ce vitrail, cette femme est posée avec désinvolture. À la voir en relief sur la rouge tenture, on dirait une perle aux parois d'un corail. Elle est là, le sein nu, sous une lampe fauve, qui dévore de l'œil une lettre d'amour. Viens, magique Asmodée, entrons dans son alcôve. Et tous deux appuyés sur l'élégant pourtour de la couche d'ébène évasée en gondole, lisons le doux vélin qui, d'essence de l'idole, écarte le sommeil, malgré la mort du jour. Lettre. Quoi? Ma prière encore dédaignée? Oh, madame, il faut, sur mon honneur, que vous n'ayez pas d'âme. Quoi? C'est donc vainement qu'exténué de deuil, étouffé de sanglots, à tes genoux je tombe? Me faudrait-il donner ma généreuse tombe pour piédestal à ton orgueil? Dire qu'il s'est déjà passé toute une année depuis l'heure où, naïve, heureuse, abandonnée, tu versas dans mon sein tes aveux et ta foi, et que, pourtant, hélas, par un caprice austère, de scrupules et de honte, incohérent mystère,
vous n'êtes pas encore à moi. Malheureuse, sais-tu combien tu crucifies ce cœur loyal et bon qui t'a voué sa vie? Tout le jour, sépulcral et morne, j'ai l'aspect d'un de ces noirs damnés qui nous dépeint le Dante et d'un occulte reflet mon effigie ardente impose à tous crainte et respect. Tout le jour je suis pâle et je baisse un œil terne. En vain, devant son Dieu, ma mère se prosterne pour conjurer les mots qui me rendent vieillard. En vain, auprès de moi, les artistes, mes frères, pour ôter à mon front ces teintes funéraires, cause des prestiges de l'art. Heureux, lorsqu'échappant leur sollicitude, je puis m'aller cacher dans quelque solitude. Voilà, juste ma pauvre âme a déliré d'espoir. Je pleure, et mon baiser tombe mélancolique sur la terre d'ébène, amulette angélique, conquis au rendez-vous du soir. Voilà, mes esprits fougueux nagent de rêve en rêve. Un souffle incendiaire autour de moi s'élève. Les vertiges m'entraînent dans son fol horizon. Comme un ouragan sourd, mon cerveau se condense. J'ai la lèvre brûlée, le regard intense. Je sens vaciller ma raison. Et la nuit, oh la nuit, toujours ton simulacre, dans un confus mirage au flanc d'or et de nacre, est là qui rôde en sylphe alentour de mes sens. Ce sont 1000 deltas, ce sont 1000 facettes, où vivent dans l'azur de tes beautés parfaites, les miracles éblouissants. D'abord la tête où lui cette candeur sublime, qu'on admirait du temps des guerres de Solyme, chez les filles de conte, au festin de manoir. Ta tête si rêveuse et si passionnée, si chaste en ses longueurs, si blanche, couronnée de ses opulents cheveux noirs. Puis ton sourire d'ange aux célestes féeries, ton sourire où se joue un cœur de rêverie, un essaim de pensée d'amour et de bonheur. Comme au soir, quand l'oiseau suspend sa barcarolle, un groupe d'esprits nains danse dans la corolle d'une vertigineuse fleur. Puis, le galbe divin de tes flancs de sultane, ton charmant petit pied dont l'augure me donne, tes bras dont le contour brille ferme et lacté, les globes de ton sein, suave cassolette, où j'osais prendre un jour d'heureuse violette, que je garde avec piété. Puis, ta grâce de fée, où l'art et la nature font de leurs éléments une intime mixture, tes airs abandonnés, 10 000 attractions. En un mot, tout ce que ta vénusté rassemble, de frais, d'harmonieux, de pur. Tout ton ensemble, d'ineffables séductions. Cette vision me tue. À chaque fibre, la volupté me mord. Dans ma veine qui vibre, je sens comme un bitume au corrodant ruisseau. Une robe de feu qui torture et dévore, comme le vêtement du perfide centaure, se colle à ma chair, à mes os. Mais je râle et je crie. Et vers ton beau fantôme, je tords mes bras chargés d'un électrique arôme. Vois, dis-je, vois mon corps se calciner pour toi. N'avais-tu pas donné un terme à mes supplices? Ah, viens, dans un chaos d'orageuse délices, viens t'anéantir avec moi. Démence, il n'entend pas, le fantôme ironique. Volupté, que lui fait ton étreinte harmonique? Il fuit, mais le désir, énorme au souffle fiévreux, reste, et toujours, ce railleur taciturne,
sur mon âme et mes sens, veuve du repos nocturne, distille un filtre sulfureux. Je voudrais pouvoir m'aventurer dans l'ombre de mon passé, nuage océanique et sombre. Je voudrais le fouiller afin d'y ressaisir les mois, les jours, les nuits, les heures, les minutes, qui m'ont vu déployer mes rages et mes luttes dans la fournaise du désir. Ah, je voudrais pouvoir devant moi, sur ce marbre, les amonceler tous comme des feuilles d'arbre, sous le feu de mon œil, sous la chair de ma main, les tenir, les couver, palpables et visibles, puis, épelant tout bas des mots intraduisibles, dans un grimoire surhumain, faire descendre en eux mouvement, vie et flamme, les doués d'une voix, d'une allure, d'une âme, les métamorphoser en un peuple d'esprit, puis envoyer leurs pas, les symboliques armées, contre ton cœur de neige, aux femmes trop aimées, pour lui dire qu'il s'est mépris. S'il croit que mes 20 ans, dans leur chaud paroxysme, peuvent se contenter d'un pur platonicisme, et pour lui dérouler, sur un mode puissant, l'hymne de folle extase et de volupté sombre, que le rêve éternel de tes charmes sans nombre fait chanter au flot de mon sang. Abîme. Sa main laisse rouler la brûlante missive sur les draps de sa couche. Elle est toute pensive. Il y a sur sa bouche un froncement moqueur. Son œil est malévole. Écoutons dans son cœur. Mon Dieu, comme ce fou m'idolâtre et me vante, comme sa passion s'agenouille fervente, même alors qu'il murmure et qu'il fait l'initié, quel trésor de simplesse et de virginité, mon pâle adolescent, votre style est de flamme. Mais vous vous abusez, si vous leurrez votre âme, de l'espoir qu'à la fin je prendrai le loisir de vous initier au transport du plaisir. Je ne vous aime, moi, que d'un chaste amour d'ange. Je ne veux entre nous que le mystique échange des illusions d'or qu'au monde intérieur nos pensées vont cueillir, loin du siècle rieur. Non que je sois de marbre, que rien n'est vertu, l'impassibilité de mes sens de statue. Bien loin de là, mon corps brûle aussi libertin, aussi luxurieux qu'un corps napolitain. Mais le ciel m'a pourvu d'un mari légitime, qui dans l'amour des sens déploie un art sublime. En revanche, il est nul à faire trouver mal, dès qu'il s'agit des fleurs de l'amour idéal. Or, dolent chevalier, c'est pour combler ce vide que j'ai daigné sourire à votre amour candide. Vous avez dans l'esprit tant d'exaltation. Vous entendez si bien la contemplation. Seul, par vos sentiments purs et chevaleresques, vous pouvez satisfaire mes goûts romanesques. Comme mon beau mari peut seul rassasier de mon tempérament érotique brasier. À lui les feux du corps, à vous les feux de l'âme, et je vous donne ici ma parole de femme, que j'empêcherai bien, mes deux jaloux captifs, de jamais empiéter sur leurs droits respectifs.
épilogue. À quelque temps de là, seul dans sa pauvre chambre, cependant que le froid d'une nuit de décembre, d'arabesques de givre adornait le carreau. Notre jeune homme, assis devant un vieux bureau, écrivait, aux lueurs d'une morne bougie, sur un feuillet d'album, cette amère élégie. J'ai lu dans un recueil des méditations sur le monde moral que, dans les passions, bien complètes, toujours il advient une crise, si poignante qu'il faut que notre cœur se brise ou se bronze. Ah, mon cœur en est là. C'est brisé? Non, sa trempe est robuste. Il saura se bronzer. Et désormais, plus froid qu'une urne mortuaire, il se réfugiera comme en un sanctuaire dans l'égoïsme. Adieu, sentimentalité. Adieu, croyance pure à l'immortalité de l'âme. Adieu, vous tous, mes beaux enthousiasmes, les bouquins allemands frénétiques miasmes, mots superstitieux dont je fus tant épris. Ma raison vous rejette avec rage et mépris, comme un prêtre qu'adieu le siècle impur dérobe, jette au bord du chemin son bréviaire et sa robe. Nuit 9e. Incantation. Dans son hideux palais sous les roches creusées, Itobal rentre seul. À côté de la porte, il prend sa carabine et son damas bronzé. Puis, sur un lit de jonc, Ramise sèche et morte, se laisse de son haut tomber tout épuisé. Mais en vain l'égorgeur, que la fatigue excède, après 3 jours de marche et de sanglants travaux, espère s'endormir aux frais de ses caveaux. Un vertige inouï le dévore et l'obsède. 1000 damnations, dit-il entre ses dents. Là, près de mon oreille, un essaim tourbillonne. Mes muscles convulsifs tremblent, mon sang bouillonne. On dirait que je suis sur des charbons ardents. Je ne sais quel lutin si méchamment s'applique à frustrer un vieux loup de sa part de sommeil. Qu'importe. N'ai-je pas un arcane magique qui peut saouler mes sens d'un baume léthargique pour 3 règnes entiers de nuit et de soleil? Voilà. Remuez-vous, crâne poudreuse et terne, et tous les vils poltrons égorgés par mes mains. Crâne qui reposait le long des grands chemins, dans les noires forêts, dans les eaux des citernes. Accourez. Accourez. Les vents vous porteront. Pour venir jusqu'à moi, profitez des ténèbres, puis, avec des cris sourds, des sifflements funèbres, autour de mon chevet dansez. Dansez en rond. À peine ont retenti ces mandements profanes que, par les rocs fondus, entre désordonnés, sur de jaunes rayons, un cortège de crânes, dont le lit sanguinaire est soudain couronné. La ronde s'organise, et s'ébranle les tournois, et bercé, fasciné par le rythme discorde, des psaumes que le bal fredonne dans sa joie, notre infernal bandit profondément s'endort. Ah, métaphysicien, qu'est-ce que le remords? Nuit 10e. Trinité. Désireux que j'étais d'un songe bien morose, j'avais pris, l'autre soir, une assez forte dose d'opium. Et d'abord, je vis un tournoiement de grandes masses d'ombre, un bizarre ondoiement de nuages moirés et fantasmagoriques, de profils infernaux
cadre phosphorique. Puis, tout ce vagabond d'inerte vision s'abîma dans le vide en muet tourbillon. De ce chaos naquit le drame de mon rêve. Dans un bois de l'Asie, au versant de la grève, d'un fleuve dont le cours s'allongeait indolent, je m'aventurai seul, rêveur et somnolent. Un beau vieillard marcha droit à moi. Son costume était large et soyeux, comme c'est la coutume chez les orientaux. Son front, dans sa hauteur, déployait un éclat sombre et divinateur. Son œil noir, talisman de sympathiques flammes, avait de ces regards qui vous transpercent l'âme. Tout disait que, vieilli dans un art clandestin, sans peine il déchiffrait les pages du destin. Mon fils, me dit sa voix pompeuse et fatuaire, ton cœur des passions a bu les lectuaires. De trois vastes désirs, le groupe effervescent, comme un sombre simoun, tourbillonne en ton sang. Je devine quel bien saurait te satisfaire. Tu voudrais t'éjouir au sein d'une atmosphère qui distilla sur toi la triple volupté de l'amour, de la gloire et de la liberté. Liberté, gloire, amour. Formidable génie, à qui les fils de l'art doivent tant d'agonie. Ah, combien d'aspirants à vos parvis sacrés, repoussés de la nef, meurent sur les degrés. À ceux devant lesquels vos portes s'ouvrent toutes, ceux pour qui chantent haut les orgues de vos voûtes, que vous leur vendez cher le triangle de feu, dont vous glorifiez leur crâne sans cheveux. Vieillard, lui dis-je ému, si ta pensée austère de mon âme profonde explore le cratère, sans doute ce pouvoir que tu reçus d'Allah, cette intuition ne se borne pas là. Des choses à venir le plus condensé arcane, pour ton œil surhumain doit être diaphane. Ta magie, est-ce pas, c'est ravir aux démons, des charmes, des secrets dignes d'un Salomon. Sorcier, mage, devin, j'implore ta puissance. Apprends-moi si les dieux que mon orgueil encense, de quelques diamants adorneront mes joues, ou si leur trinité me régnera toujours. Je le veux bien, mon fils. Or donc, prends ce volume. L'oiseau roc pour l'écrire a donné maintes plumes. Lis le premier verset. Si tu ne comprends pas, ne t'alarme en rien, car moi seul, ici-bas, j'ai le don de trouver ce livre intelligible. Pendant que tu liras, une force invisible t'enlèvera de terre. Alentour de ton front, des murmures, des voix, des ailes bruiront. Interdit à ta chair les frissons de la crainte. Tu ne tarderas pas à voir le labyrinthe qui ceinture à long pli le groupe radieux. Les trois temples de jaspe où règnent les trois dieux. Chacun de ces palais, devant son péristyle, présente un obélisque en bronze, œuvre de style assyrien, qui porte inscrit sur ses talus les noms des suppliants par le génie élu.
J'embrassai le vieillard, et prenant le grimoire, d'abord j'en admirai la dorure et la moire, puis j'ouvris les feuillets, et je lus. Aussitôt, un nuage bruyant me prit dans son manteau. Je traversai l'éther d'un élan plus véloce que celui de la trombe, aérien molosse. Peu à peu les démons ralentirent leur vol. Je vis le labyrinthe, et j'en touchai le sol. Sous un platane, au flanc d'une colline ardue, les trois temples païens surgirent à ma vue. Ma première ferveur fut pour la liberté. Vers son portique blanc je courus exalté. T'attendais de ma phrase aucune fioriture. Sur les compartiments, le dôme et la sculpture de l'édifice. À peine y jetai-je un coup d'œil. L'obélisque d'airain qui se dressait au seuil absorba tout entier mon œil farouche et triste. Ah, mon nom n'était pas sur la pompeuse liste. Blême comme le roi des épouvantements, je m'arrêtai glacé. Mille pressentiments de funèbres couleurs en mon cerveau sourdirent. La raison, la sagesse à l'oreille me dirent: pour jouer un tel jeu, tu n'es pas assez fort. Fuis, tente sur toi-même un héroïque effort. Mais l'orgueil m'écria que je serais un lâche si je m'en retournais sans accomplir ma tâche. Alors, sur mon visage, avec intensité, je rappelai le calme et la sérénité. J'invoquai l'espérance et, m'efforçant d'y croire, j'arrivai taciturne aux portes de la gloire. Mon œil interrogea l'obélisque divin sur sa quadruple face. En vain, toujours en vain. Pas de nom. Cette fois, ma douleur fut plus digne. Ma tête se drapa d'une ironie insigne. Mon cœur bondit de rage et, faisant le géant, s'est permis de traiter la gloire de néant. Je pensais que l'amour avait assez de palmes, assez de beaux festins, de solitude calme, pour me faire oublier, dans leur solennité, le dédain de la gloire et de la liberté. Donc, je repris courage, et, d'un bond frénétique, je m'élançai devant le troisième portique. Mes frères en orgueil, vous tous dont les 20 ans ne font que de sonner à l'horloge du temps. Vous qui, francs contenteurs de ce siècle néfaste, voulez accidenter votre vie avec faste, et nourrissez tout bas l'immense ambition d'unir à l'action la contemplation. Dites, comprenez-vous quelle âpre névralgie de ma sombre nature exaltait l'énergie, pendant que je jouais, bourrelé de remords, mon dernier coup de dé sur la table du sort.
frère, là comme ailleurs. Mon regard n'eut à lire que des noms étrangers. Pantelant de délire, je tirai mon poignard, et de ma forte main, je ciselai mon nom sur le bronze inhumain. Alors, pour châtier ce hardi sacrilège, la théâtrale l'horreur d'un pompeux sortilège m'enveloppa. Le ciel couvrit son pavillon d'un drap noir que zébrait un sulfureux sillon, et du creux de nuage, une voix dramatique laissa tomber ces mots, comme un oracle antique. Puisque liberté, gloire, amour t'ont défendu l'accès de leur temple sublime, puisque, d'abîme en abîme, tes trois plans de bonheur ont roulé tour à tour, prépare-toi, jeune homme, à descendre la pente qui mène au réceptacle où, sur un trépied noir, siège le démon pâle à la robe sanglante, qu'on appelle le désespoir. Fragment premier. Spleen. Ah, combien de mes jours le cercle monotone effare ma pensée d'ennui la couronne. Que faire de mon âme et de ses saints transports dans cet air étouffant qui pèse sur la ville, au milieu d'une foule insouciante et vile, où dort l'enthousiasme, où tous les cœurs sont morts. Que faire, dites-moi, de ce culte funeste, pour tout ce qui dans l'homme est grand, noble, céleste, de ces fougues d'amour, de ces élans d'orgueil, de ces bouillonnements, de cet intime orage qui, de mes nerfs brûlés dévorant le courage, me font déjà rêver le repos du cercueil. Est-ce éternellement que le sort me condamne à dépérir ainsi dans ce climat profane? Ah, ne pourrais-je donc libérer de mes fers, pèlerin vagabond sur de nouvelles rives, promener quelques jours mes passions actives à travers l'océan, à travers les déserts? Où donc est le vaisseau qui, dédaignant la côte, doit chercher avec moi la mer profonde et haute? Quand, nouveau Childerall, sur la poupe montée, à l'heure du départ, libre, sauvage et sombre, d'un sourire pareil au sourire du nombre, enverrai-je l'insulte à ce bord détesté? Le bercement lascif de l'onde aventureuse, peut-être soupirait la fièvre sulfureuse qui m'arrache des pleurs et me tarit le sang. Peut-être, avec l'aspect du sol que je renie, s'en irait cet amour dont ma pâle atonie divulgue le pouvoir morbide et flétrissant. Peut-être j'oublierai jusqu'à ce nom magique que tant de fois mon cœur, lyre mélancolique, a modulé tout bas loin des cœurs importants. Et je ne verrai plus, dans mon sommeil morose, un fantôme trop cher de sa main blanche et rose, ses cheveux d'ébène immiscés des parfums. Toi, l'oublier, esclave? Oh non, je t'en défie. Un charme trop puissant fut jeté sur ta vie. Tant que de sa lueur un reste de raison éclaircira la nuit de ton âme déserte, toujours, dans ta pensée au noir chagrin ouverte, une voix sarcastique épellera ce nom. Eh bien, donc, si jamais, dans son pèlerinage, mon brick aventurier rencontrait une plage où s'ouvrit des combats le drame redouté, jetez l'ancre, dirais-je, allons, qu'on prenne terre. J'aime le sang, la mort, le jeu du cimetière, et je réclame ici ma part de volupté. Un cheval, et cabri abattu, je tourne au plus épais de ces rangs où l'on tue. Reçois, bruyant chaos, celui qui veut mourir. Ah, l'éclair des cimiers, le spasme du courage, la strideur des clairons, l'arôme du carnage, quelle sublime fête à mon dernier soupir. Certes, jeune insensé,
Voilà d'orgueilleux songes. Ta muse n'a jamais, pour d'aussi beaux mensonges, sur le clavier de l'âme improvisé des airs. Mais ils sont vains les cris de ta bouillante audace. Au conseil du destin, tu n'as pas trouvé grâce. Sur son trône de bronze, il rit de tes concerts. Pleure, il faut te résoudre à languir dans les villes. Adieu l'enthousiasme, quand des travaux serviles, on t'ensevelira comme en un froid linceul. Ah, pleure, mais tout bas, de peur que l'ironie de misère et d'orgueil n'accuse ton génie. Et point d'amis encore, il te faut pleurer seul. Fragment second. Mystère. Seigneur, une âme pure, innocente, ingénue, dans tes brillants parvis dernièrement venus, le croira-t-on jamais? Soupire et pleure encore, vainement, pour calmer son angoisse inconnue. L'air se charge de myrrhe et des sons du quinoa. Tes dômes lumineux, tes auréoles vives, tes anges, de ta gloire étincelant convive, ne peuvent t'absorber sans des plaisirs profonds. Nous l'entendons souvent, dans le bois des olives, redemander la terre et murmurer un nom. Sous mon delta de feu qu'on l'amène sur l'heure, dit le souverain juge, et la sainte demeure vibra respectueuse au timbre de sa voix. Et d'un vol qu'a dansé la jeune âme qui pleure, surgit, pâle colombe, au pied du roi des rois. Jeune homme, qu'ai-je appris? Certes, il est étrange que même dans le ciel, toi dont j'ai fait un ange, tu laisses errer des pleurs sur tes traits abattus. Pourtant tu méritais un bonheur sans mélange, car le livre de vie est plein de tes vertus. Pour tuer la rigueur du mal qui te dévore, veux-tu que je te donne un char omnicolore, une tente de pourpre aux rideaux de vermeil? Veux-tu te couronner d'un royal météore et luire dans l'éther comme un second soleil? Oh non, mon père, non, répondit la jeune âme, ce ne sont pas si bien que ma douleur réclame. Gardez tous vos trésors, vos sceptres de saphir, vos chars de diamants, vos couronnes de flammes, et parmi les humains, laissez-moi revenir. Je veux m'en retourner au bois où dort ma cendre. Ma bien-aimée est là qui, malheureuse et tendre, du monde pour gémir se plaît à s'isoler. Auprès d'elle, Seigneur, laissez-moi redescendre. Son deuil est si profond, je veux la consoler. Eh bien, dit Jéhovah, j'exauce ta demande. Je te bénis, mon fils. Lorsque l'amour commande, tu dois obéir. Tout, jusqu'à l'éternel. Un cœur qui s'est aimé est la plus riche offrande dont on puisse jamais décorer mon autel. Mais du regard de Dieu légèrement froissé, la porte du ciel s'ouvre, et d'une aile insensée, le jeune esprit se plonge en l'éther spacieux. À plein vol il descend, plus prompt que la pensée, vers un orbe lointain qui fascine ses yeux. Autour de lui déjà les brises de la terre, leur grande harmonie apporte le mystère. Son pied rase des monts le nébuleux cimier, et sous le ciel créole, en un parc solitaire, il se jette invisible aux feuilles d'un palmier. Là, sur l'herbe et les fleurs, celle qui l'idolâtre repose. On dirait une nonne d'albâtre. À voir sa vénusté, son calme et sa pâleur, elle dort, mais sa lèvre ardente et violâtre révèle qu'en son sein ne dort pas la douleur. Doux comme le parfum que la rosée éveille, l'esprit du bien-aimé se glisse à son oreille. Il mêle à ses cheveux de suave senteur, et, pour rasséréner son beau front qui sommeille, à voix basse il lui dit ces mots fascinateurs. Ne te désole plus, ma colombe chérie. Je reviens. Ta beauté dans les larmes flétrie
n'a pas à mon amour fait un stérile appel. Pour l'humble solitude où se cache ta vie, j'ai quitté sans regret tous les bonheurs du ciel. Je veux qu'autour de toi, comme une pure essence, en tout lieu et toujours aussi ma présence. Je veux que tu l'aspires au milieu des concerts, que la nature exhale, et dans l'effervescence, des émanations qui parfument les airs. Ô doux tombé du jour, lorsque la rêverie alanguira tes pas dans la tiède prairie, sur les losanges d'or mon âme glissera, et suspendant son vol, belle, heureuse, attendrie, comme en nos soirs d'amour elle te sourira. La nuit, je frôlerai les rideaux de ta couche, je mêlerai mon souffle au souffle de ta bouche, j'imprégnerai tes sens d'un mystique bonheur, et jamais nul démon, de son rire farouche, n'osera dans un rêve épouvanter ton cœur. Suspends ton balcon des harpes d'Éolie, et lorsque les vapeurs de la mélancolie rembruniront pour toi l'aspect de ton séjour, mon ombre te jouera, sur la corde amollie, des airs voluptueux comme un frisson d'amour. Ah, souvent, n'est-ce pas, de langueur expirante, tu viendras visiter la forêt murmurante, où les premiers aveux firent trembler ma voix, où de mes chastes bras l'étreinte délirante t'attira vers mon cœur pour la première fois. Là, mon fantôme encore, plein de jeunes ivresses, veut te faire un réseau de brûlantes caresses. Mon baiser veut encore frissonner sur ta main, courir sur tes cils noirs, sur tes soyeux tresses, incendier ta lèvre et jasper ton beau sein. Ah ouais, jusqu'à l'heure où, pour le vrai cénacle, ton âme laissera le terrestre habitacle. Je tiendrai ma ferveur rouler autour de toi. Tu pourras t'y jouir comme en un tabernacle. Dans ce chaste pensée, son âme est avec moi. Fragment troisième. Fanatisme. Que je l'aime ce nom, saint dans tous les langages. Ce nom terrible, écrit sur le char des orages. Ce nom, beau de puissance et d'immortalité, qui fait pleurer les rois dans leur alcôve immonde, que nous verrons un jour le seul culte du monde. Ce nom de bronze, liberté. Lorsque, tout grandiose, il vibre à mon oreille, ma fougue de poète en sursaut se réveille. D'héroïques éclairs jaillissent de mon œil. Ma main veut s'appuyer sur le pommeau d'un glaive. J'ai des frissons de gloire, et mon front se relève, couronné d'un joyeux orgueil. Oh, sainte liberté, si ma lutesse encore voyait d'un fils des camps le bouclier sonore, remplacer au forum les tables de ses lois, s'il renaissait encore les jours du despotisme, si la France expirait, va, mon patriotisme, ne serait point morne à ta voix. Vainement, de César le trône sacrilège, resplendirait, gardé par le double cortège, d'un Sénat avili, d'un prétoire invaincu, du vertueux Brutus, je relirais le crime. Je n'aurais point pitié du conquérant sublime. Bientôt César aurait vécu. Fragment quatrième. Il mio tesoro. Éveil. Non mystique émané d'un beau rêve, non vague, primitif, pur comme celui d'Ève, non créé par l'amour et créé pour moi seul, dont je me souviendrai jusque dans le linceul. Dis,
Es-tu pas heureux de nager dans l'arôme qu'élève autour de toi mon âme, ton royaume, comme une aimée se plonge et nage en souriant dans un bain tout rempli des senteurs de l'Orient. Ah, c'est que j'ai pour toi, dans ma chaude poitrine, des prédilections d'essence si divines. C'est que j'aimais vers toi, mon idéal flambeau, d'ardeur et de soupir un cortège si beau. Le doute et la raison, couple mélancolique, m'ont dépeuplé jadis tout le ciel catholique. Depuis longtemps j'ai dit un solennel adieu à l'absolvo du prêtre, aux hymnes du Saint-Lieu. Mais le doux mysticisme, ange d'or et de flamme, ne s'est pas pour cela retiré de mon âme. Ma ferveur ne s'est pas éteinte, seulement je lis un autre nom sur le bleu firmament. À toi seul mes trésors de pieuse tendresse, nom suave et chéri de madame et maîtresse, pour m'imprégner d'extase et de dévotion, toi seul es assez riche en fascination. Hélas, autour de toi, ma jolie émeraude, mon sens intuitif nuit et jour veille et rôde, tant je crains le serpent social, tant j'ai peur qu'il n'étende sur toi sa morbide vapeur, tant j'appréhende, hélas, que cette haleine immonde de te fasse tomber aux préjugés du monde, comme une pauvre étoile aux fanges d'un marais. Que je voudrais, mon Dieu, que je voudrais t'enserrer, te cacher à toujours dans l'abîme de mon amour profond, de mes pensées intimes, dans l'arcane pieux, fidèle, protecteur, du centre de mon cœur, dans le cœur de mon cœur. Fragment 5e, page de roman. Ah, crois toujours en moi, que jamais, dans ta route, le sphinx pernicieux qu'on appelle le doute ne rend pas ton côté. Crois toujours qu'adoré en son delta de flammes, ton âme gardera le sceptre de mon âme toute une éternité. Crois toujours que mon cœur, mystérieux et mûl, du verre passionné que ton cœur, d'antibule, a trouvé si charmant, se plaît à répéter. Jamais nulle autre femme ne recevra de moi, sur une couche infâme, des étreintes d'amant. C'est qu'il faudrait, vois-tu, de bien grands sortilèges pour m'allumer au sein des ardeurs sacrilèges, car je sais allier à la sombre raison de notre âge sceptique la foi primordiale et la candeur pudique du siècle chevalier. Mais est-ce l'unique vœu de ma pensée occulte, et de t'avoir toujours pour mon astre et mon culte? Si ma volonté ploie, esclave sous l'aimant, dont le ciel a doué ton œil de diamant, moi, je veux à mon tour me sentir le seul maître de tout ce qui palpite et pense dans ton être. Je veux que ton esprit, vierge de tout lien, en dehors du devoir plane ainsi que le mien. Je veux, rêvant pour nos félicités complètes, que mon cœur soit toujours la seule cassolette, le seul brasier d'amour, sans remords aucun, ton âme orientale épanche ses parfums. Vrai Dieu, pourquoi faut-il que, fasciné encore par un monde hypocrite et vain qui se décore, d'un habit de morale au servile galon,
Tu proclames, devant la tourbe des salons, comme principe d'ordre et vertu généreuse, absurde préjugés dont les faces lépreuses ne m'inspirent jamais qu'un hoquet de dégoût, et que toi-même, au fond, tu es par-dessus tout. Si tu pouvais alors, dans ma tête insensée, voir tous les vils démons qui hantent ma pensée, si ton amour savait combien alors en moi d'amers ressentiments bourdonnent contre toi. Je t'afflige, est-ce pas, mon ange aimé? Pardonne. Va, si ma sombre ardeur au dépit s'abandonne, si j'ose amèrement te cadencer en vers d'impérieuses plaintes, c'est que j'ai dans le cœur assez de choses saintes, assez d'enchantement, pour te faire oublier le déplaisir funeste dont j'éternis ton âme, azur chaste et céleste. C'est qu'au mon idéal, j'ai pour toi des palais, fils de ma fantaisie, des jardins exhalant mystère et poésie, sous un ciel auréal. C'est qu'à la fois je tiens du démon et de l'ange, c'est que, par un caprice intraduisible, étrange, que tu concevras, toi, mais qui susciterait des saules pitiés graves, je veux être à la fois ton maître et ton esclave, ton vassal et ton roi. Le soir, pour être heureux, nous aurons donc 1 heure. Oh, comme par avance, et j'en ris, j'en pleure. Belle fée, est-ce pas, que tu dissiperas le doute qui me froisse, et que j'endormirai mon orageuse angoisse au berceau de tes bras. J'ai de rêves, d'amour l'âme tout enlacée. C'est comme un fleuve d'or où ma chaste pensée se plaît à s'engloutir. C'est une plénitude et de joie et d'extase, un fardeau de bonheur qui m'oppresse, m'écrase, jusqu'à m'anéantir. Pieds d'Espagnol, œil noir, gorge d'Italienne, vénusté de houris, langueur éolienne, organe célestin, trésor secret, foyer de magnétiques flammes. À vous mes sens, à vous mon corps, à vous mon âme, à vous tout mon destin. Fragment 6e. Amour. Si la marchestina sort du palais furtive, ce n'est pas pour rêver à la chute plaintive des cascades rongeant leurs sonores gradins. Si son pied va foulant la mousse des jardins, si dans le bois douteux sans duègne elle s'expose, ce n'est pas, croyez-moi, pour la brise ou la rose. Tremblante, son oreille écoute. Oh, ce n'est pas la voix du rossignol, c'est le bruit sourd d'un pas qui rapidement glisse au limbe de l'allée. D'un nuage d'amour sa paupière est voilée. Elle appuie au sommet d'un talus de gazon sa tête langoureuse où s'éteint la raison. Tout à coup, traversant le hallier qui palpite, à ses pieds adorés, l'amant se précipite. Blesse, fée aux yeux noirs, laisse mon corps jaloux, comme un serpent lascif, s'étendre à tes genoux.
lorsque la vénusté de son éclat m'obombre, Dieu seul de mes bonheurs pourrait dire le nombre. Laisse ma tête en feu, se serrant contre toi, caresser follement ta robe. Laisse-moi, sous l'amour de tes yeux qui me trempent de flammes, respirer comme un vague et saisissant dictame. Que je boive à plein bord l'oubli des mauvais jours. Ma reine, dis-moi bien que tu seras toujours dans les sables brûlants de ma vie agitée, mon ombreuse oasis et ma coupe enchantée. Est-ce qu'il m'est possible, amour, d'être un moment sans parfumer ton sort de mon sein dévouement? Oh, puis-je sur tes pas répandre assez de mire, toi qu'avec passion je vénère et j'admire, toi qui parles si bien des femmes et du ciel, toi dont l'organe aimant réalise Ariel. Puis-je assez te chérir, mon ange, mon idole, toi qui, lorsque, le soir, nous allons en gondole, chante pour moi des vers dans les parfums du vent, toi qui sais m'adorer en poète fervent, comme au jour du passé Pétrarque adorait l'or, le Dante Béatrix, le Tasse et Léonore, toi dont le cœur est vierge, et dont la vie enfin est un hymne d'amour sans lacune et sans fin. Ah, laisse mes deux bras te faire une ceinture. Viens, tous les bonheurs épars dans la nature, au centre d'un baiser, chère amante, essayons de confondre et d'unir les multiples rayons. Mets tes yeux sur mes yeux, donne ma lèvre, donne ta lèvre séraphique, ô ma blanche madone. Dieu, le beau, le divin, le sublime baiser, qu'à ce propos galant, vous l'eussiez vu poser, sur la bouche de miel de sa pâle marquise, qui chômerait d'amour, dans une pose exquise. Ah, pourquoi les grelots d'un maudit muletier sonnèrent-ils alors dans le voisin sentier? Ah, pourquoi, tout auprès du couple qui s'effare, passa-t-il une chasse en tonnant sa fanfare?